Sebentar lagi lebaran, kumpul dengan keluarga. Kulkas pasti penuh makanan. Kalau nggak dibersihin sekarang, baunya nggak sedap, bisa ngeganggu. Untungnya aku punya sonic cleaner pembersih kulkas ini. Dari yang awalnya sekotor ini, kita tinggal semprot-semprot aja dan lap, bisa langsung bersih. Nggak perlu tuh yang namanya bilas dengan air. Untuk bahannya, ini udah food grade, jadi aman dan wanginya juga enak. Wangi lemon yang fresh. Satu botol ini isinya 250 ml, bisa dipakai setahun. Untuk manfaatnya kalian bisa baca sendiri ya. Oh iya, ini before dan yang ini after. So, buat teman-teman yang mau samaan bisa langsung check out aja ya di keranjang kiri bawah.